Katndo o Kadnan a tanto a mailot ko manga manosiya i kapakipridoay ko miyamaratiyaya so manga Yahudi, go so siran a miyamanakoto. Go katndo o Kadnan a lbi a marani kiran i kapakangginawai ko siran a miyamaratiyaya so siran a pitharo iran a mataan a skami na manga Kristiyan. Giyoto man a sabap sa mataan a adn a pd kiran a manga ulama go manga barasimba ko, go mataan a siran na di siran pnakabor. Go igira a miyaneg iran so initoron ko Rasol na mailay ngka so manga mata iran a prarayasan a lo sabap ko kiyakilalaa iran ko bnar. Sa gii iran tharoon, Kadnan ami, miyaratiyaya kami, na soratn kami ngka a pd ko manga saksi. Go andamanaya i di ami kaparatiyayaa ko Allah, go so miyakaoma rkami a bnar a maiinam ami a kapakasold rkami o Kadnan ami ko sorga a pd ko pagtaw a manga bilangataw. Na inibalas kiran o Allah sabap ko katharo iran so manga sorga a pmangondas ko kababaan iyan so manga lawasaig, makakakal siran roo, na giyoto man i balas ko mipiyapiya. Na so siran a da pamaratiyaya go piyakambokag iran so manga ayat ami na siran man i manga taw ko somosokay a kadg. Hay so miyamaratiyaya, di niyo karama so manga pipiya a kiyalal rkano o Allah, go di kano pmalawani. Mataan a so Allah na di niyan khabayaan so manga malawani. Na kan kano ko inipagpr rkano o Allah a halal a mapiya, go kalkn iyo so Allah a so skano na aya niyo skaniyan paparatiyayaan. Di rkano isiksa o Allah so da mbabaa ko manga sapa iyo, na ogaid na isiksa iyan rkano so kiyatibaba iyo sapa. Kiyatibaba iyo sapa na aya rnding iyan na so kapakakana ko 10 a manga miskin ko katatangkaan ko pkikan iyo ko taalok rkano, odi na so kapakanditara kiran, odi na kapmaradika sa oripn na sa taw a di ron pakabaog na kapowasa sa tlo alongan. Giyoto man i rnding o manga sapa iyo igira misapa kano. Na siyapaan iyo so manga sapa iyo lagid aya a kapagosaya rkano o Allah ko manga ayat iyan ka an kano mapanalamat. Hay so miyamaratiyaya, aya bo a antap o pakabrg go so kandarmt go so manga barahala go so manga kaprimar na marsik ka pd ko galbk o shaytan. Na aya na pakawatani niyo skaniyan ka an kano makadaag. Aya bo a ongaya o shaytan na mitana iyan rkano so rido go so rarangit sii ko pakabrg go so kandarmt go kaalangan kano niyan ko tadm ko Allah go so sambayang na ona skano ginkan iyo. Go onoti niyo so Allah, go onoti niyo so Rasul, go pagikhtiyar kano, na o talikod kano na tangkda niyo a aya bo a paliyogat ko sogo ami na so kapamakasampay a mapayag. Da ko siran a miyamaratiyaya go pinggalbk iran so manga pipiya i dosa sii ko miyakan iran gowani igira a miyananggila siran go miyaratiyaya siran go pinggalbk iran so manga pipiya, oriyan iyan na miyananggila siran go miyaratiyaya siran. Oriyan iyan na miyananggila siran go mipiyapiya siran, na so Allah na pkhababayaan iyan so mipiyapiya. Hay so miyamaratiyaya, tiyobaan kano dn o Allah sii ko sai a pd ko ppanganopn a khakowa skaniyan o manga barokan iyo go so manga sobat iyo ka an maponto o Allah so taw a maalk rkaniyan a masoln. Na sadn sa malawani ko oriyan oto na adn a bagian iyan a siksa a malipds. Hay so miyamaratiyaya, di niyo mbonoa so ppanganopn ko kapagikram iyo na sadn sa monoon rkano a tibabaan iyan na aya kibayad iyan na so lagid o miyapatay niyan ko manga ayam. Khakokom skaniyan o dowa a maontol rkano a pmamgayan a isampay sa Kaaba, odi na kiparat a pangnngkn o manga miskin, odi na kabaloyanan oto a kapowasa, ka an iyan kataami so karata o siwa iyan. Pimaap o Allah so miyaipos, na sadn sa paromanan iyan oto na indaneg on o Allah, na so Allah na mabagr a pepaar ko kandadaneg. Kiyalal rkano sa katgas katogos ko kalodan go so pangnngkn a pagpr rkano ago so playalayag na kiyaram rkano so kapanganop ko kalopaan ko masa a kapagikram iyo. Na kalkn iyo so Allah a so ron kano plimodan. Biyaloy o Allah a Kaaba a so walay a pagadatan a makapamamayandg ko kapiyaan o manga manosiya go so olan-olan a pagadatan go so manga pamamgayan go so manga toos. Giyoto man na an iyo katokawi a mataan a so Allah na katawan iyan so sisii ko manga langit ago so sisii ko lopa. Go mataan a so Allah na so langowan taman na katawan iyan. Tangkdan iyo a mataan a so Allah na mailot i kapaniksa. Go mataan a so Allah na manapi a makalimoon. Da paliyogat ko Rasol a rowar ko kapamakasampay o sogoan on. Na so Allah na katawan iyan so papayagn iyo ago so pagmaan iyo. Tharoa ngka a di magizan so marata ago so mapiya. Apiya i kiyasowata rka o kadakl o marata na kalkn iyo so Allah, hay manga papantas i akal, ka an kano makaslang sa maliwanag. Hay so miyamaratiyaya, di niyo pagizaan so nganin-nganin a o payag rkano na makaringasa rkano, na o aya kipagizaan iyo ron na so masa a kiptoroon on ko Qur'an, a kiptoroon ko Qur'an na khapayag rkano na pimaapot o Allah, ka so Allah na manapi a matigr. Sabnar a iniiza oto o pagtaw a miyaonaan iyo, oriyan iyan na miyabaloy siran sa sabap roo a manga kapir. Da a inisenggay o Allah a Bahira, a giyoto so ayam a pepotolan sa tangila niyan igira a mimbawata sa madakel. Go da a Saiba a giyoto so ayam a ipsenggay para bo ko manga barahala, go da a Wasila a giyoto so ayam a oman mbawata na babay. Go da a Ham a giyoto so mama a ped ko onta igira inimbawata a poon ko mbawataan iyan so madakel a onta, na ogaid na siran a da pamaratiyaya na ipegangkobik iran ko Allah so kabokeg na kadaklan kiran na da a manga sabot iyan. Na igira a pitero kiran a song kano sii ko kokoman a initoron o Allah, go sii ko sogo na teroon iran a kiyatarotopan kami o kepit a kiyatoonan ami ko manga loks ami. Ati apiya aya betad o manga loks iran na da a manga meleng iran a maito bo, go di siran makaoontol ko benar. Hay so miyamaratiyaya, siyapa niyo so manga ginawa niyo, da a kibinasa rekano o taw a miyadedeg o matoro kano. Sii kano bo pakandod ko Allah, langon na penotolen iyan rekano so pinggolawla niyo. Hay so miyamaratiyaya, pakiseksi kano amay ka makarani ko isa kano so kapatay ko masa a kaptenan sa dowa kataw a manga oontol a ped rekano, odi na dowa a salakaw a di rekano ped amay ka sekano na gii kano ndadalakaw ko lopa na miyasogat kano o kisogat a kapatay, renan niyo siran ko oriyan a sambayang, o sambayang na sapa siran ko Allah, o ba kano sesangka sa toroon iran a di ami aya ipemasa sa arga apiya mitonganay go di ami pegmaan so kaseksi ko Allah ka mataan a sekami na o sowa ami oto na kapkeped kami den ko manga baradosa. Na o katokawi a mataan a giya dowa oto na miyatangked a mindosa na so dowa salakaw i makatindeg ko tindeg a dowa oto a ped ko siran a kiyapatotan ko katenan a dowa a madaseg o miyatay na sepa siran ko Allah sa mataan a so kiyaseksi ami na benar a di so kiyaseksi iran. A dowa go da kami pamagoman ka mataan a sekami na o sowa ami oto na keped kami den ko da pamaginontolan. Giyoto man i marani a kitomanan iran ko kaseksi sii ko kaontol iyan, odi na ikalek iran so di katarima o kasepa a dowa oto ko oriyan o kasepa iran a manga waris. Na kaleken iyo so Allah go pamakinegen iyo ka so Allah na di niyan toroon so pagtaw a manga songkelid. Sii ko alongan a kalimoda o Allah ko manga rasol na teroon iyan, antonaa i inisembag rekano o pagtaw niyo? Ptharoon iran a da a katao ami, mataan a ska na ska i matao ko manga sosoln. Gowani na pitharo o Allah, hay Isa a wata o Maryam, tadmi ngka so limo akn rka ago si ina ngka, gowani ko ibagr akn rka so niyawa soti a so Jibril a gii ngka mimbitiyarai so manga manosiya ko saloy o ta, go so kiyakhasad ka, go gowani ko indao akn rka so kasorat, go so ongangn, go so Tawrat, go so Injil, go gowani ko pakambal ka ko lipaw sa lagid o bontal o papanok sabap sa idin akn na pagiyopn ka oto na gii mbaloy a papanok sabap sa idin akn na go pakapiyaan ka so bota, pakapiyaan ka so bota, go so ppnggaln sabap sa idin akn, go gowani ko pkhaoyag ka sa ka so miyatay sabap sa idin akn, go gowani ko lindingn akn ska ko manga moriyataw o Israel, gowani a miyoman ka kiran so manga rarayag a karina. Na pitharo siran a da kiran pamaratiyaya a da salakaw saya a rowar sa balik mata a mapayag. Go gowani na iniilaham akn ko manga Hawariin a paratiyaya ako niyo go so sogo akn, na pitharo iran a miyaratiyaya kami na saksii ngka a mataan a skami na mimbabayorantang rka. Gowani na pitharo o manga Hawariun, hay Isa a wata o Maryam, ino khagaga o Kadnan ka a pakatoronan kami niyan sa dolang a poon ko kawang? Pitharo iyan, kalkn iyo so Allah o skano na kipaparatiyaya. Pitharo iran a kabaya ami a makakan kami ron go tkna so manga poso ami go katokawan ami a sabnar a pimataanan kami ngka go mabaloy kami a pd ko manga saksi. Pitharo o Isa a wata o Maryam, ya Allah, a Kadnan ami a pakatoroni kami ngka sa dolang a poon ko kawang a mabaloy rkami a gii khalamilamiyan a rk o miyaona rkami ago so khaori rkami go tanda o a poon rka gii go rizki i kami ngka, ska i taralbi a mapiya ko pmgay sa rizki. Pitharo o Allah, mataan a sakn na itoron akn rkano anan na sadn sa mongkir rkano ko oriyan oto, na mataan a sakn na siksaan ko skaniyan sa siksa a da a siksaan ko ron a isa bo ko manga kaadn. Na so masa a tharoon o Allah, hay Isa a wata o Maryam, ba ngka pitharo ko manga manosiya a baloy ako niyo ago so ina a dowa Tuhan a salakaw ko Allah? Na tharoon iyan, soti ka ya Rabbi. Di rakn patot o sakn na pitharo akn oto na sabnar a katawan ka skaniyan, katawan ka so sisii sa ginawa ko na di ko katawan so sisii sa ginawa ngka. Mataan a ska na ska i matao ko manga sosoln. Da a pitharo akn kiran a rowar ko inisogo o ka rakn skaniyan a giya kasowasowatan iyo ko Allah a Kadnan ko go Kadnan iyo, na miyabaloy ako kiran a saksi ko khasisii akn kiran. Na kagiya tanganan ako ngka na ska bo i makatotonggo kiran ka ska i saksi ko langowan taman. O siksaan ka siran na mataan a siran na manga oripn ka, na o napii ngka siran na mataan a ska na ska so mabagr a maongangn. Ptharoon o Allah, giyaya so alongan a pakanggay a gona ko miyamangimbnar. So kiyapangimbnar iran, adn a bagian iran a manga sorga a pmangondas ko kababaan iyan so manga lawasaig, makakakal siran on sa dayon sa dayon. Miyasowat kiran so Allah na miyasowat siran on mambo. Giyoto man so daag a mala. Rk o Allah so kapaar ko manga langit go so lopa, go so madadalm roo. Na skaniyan sii ko langowan taman a gaos iyan. Surah Al-An'am. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. So podi na rk o Allah a so miyadn on, a so miyadn ko manga langit go so lopa, go miyadn ko manga lilibotng ago so sindaw. Oriyan aya na siran a miyamangongkir na so Kadnan iran na primbangn iran. Skaniyan so miyadn rkano poon sa lipaw, oriyan iyan na diniyangka iyan so adiyal, na so adiyal na miyapnto sii rkaniyan, oriyan aya na skano na sasangka kano. Go skaniyan so Allah a patot a psimbaan sii ko manga langit go so lopa. Katawan iyan So isosol niyo, go so ipapayag iyo, go katawan iyan so gii niyo nggalbkn. Na da a pakatalingoma kiran a ayat a pd ko manga ayat o Kadnan iran a ba iran oto di tatalikodi. Na sabnar a piyakambokag iran so bnar ko kiyapakaoma niyan kiran na patalingoma kiran dn so manga totolan ko piyamagompat iran skaniyan a siksa. Ba iran da mailay a madakl a bininasa mi ko miyaonaan iran a pagtaw a piyakikepaar ami kiran ko lopa sa da ami rkano pakikepaaran go biyotawanan ami kiran so oran a margs go biyaloy ami so manga lawasayg a pmangondas ko kababaan iran, na bininasa ami siran sabap ko manga dosa iran, go miyadn kami ko oriyan iran sa pagtaw a manga salakaw. Na opama ka tiyoronan ami ska sa kitab a matatago sa karatas, go iran on miniseko so manga lima iran na ptharoon dn o siran a da pamaratiyaya a da salakaw saya o rowar sa salamangka a mapayag. Na pitharo iran a ino da pakatoroni skaniyan sa malaikat. Na o tomiyoron kami sa malaikat na minitaman dn so kasowa oriyan iyan na di kiran maptalik. Na opama ka baloy ami so sogo a malaikat na matatangkd a kabaloy ami skaniyan a mama na mataan a ba mi siran dn karimboti sa lagid o karirimboti kiran. Na sabnsabnar a adn a piyamagompat a manga sogo ko miyaonaan ka na kiyatangkalan so siran a miyamagrg kiran o piyamagompat iran a siksa. Tharoa ngka, anda lakaw kano ko lopa na go niyo pagilaylaya o antonaa i miyambtad o kiyaakiran ko miyamanaplis ko bnar. Tharoa ngka antawaa i kirk ko nganin a sisii ko manga langit ago so lopa. Tharoa ngka a rk o Allah, tiyangkd iyan ko ginawa niyan so kapangalimo. Plimodn kano niyan dn ko alongan a kiyama a da a sangka a madadalm on. So siran a liyogi ran so manga ginawa iran na siran i di kipaparatiyaya. Na rk iyan so nganin a miyakakadn ko gagawii ago so daondaw, go skaniyan so pkaneg a matao. Tharoa ngka ba adn a salakaw ko Allah a khakowa ko a panarigan a mimbaas ko manga langit ago so lopa a skaniyan i pagpr na di mapagpr. Tharoa ngka a mataan a inisogo rakn a kabaloy akn a paganay a taw a mimbayorantang ko Allah na di ngka dn baloya a ginawa ngka a pd ko manga pananakoto. Tharoa ngka a mataan a sakn na ikalk akn amay ka sangkaan ko so Kadnan ko so siksa ko alongan a lbi a mala. Sadn sa pakalidasn roo sa alongan oto na sabnar a inikalimo skaniyan o Allah. Ka giyoto man so daag a mapayag. Na o sogati ka o Allah sa morala na da a pakapokas on a rowar kaniyan. Na o sogati ka niyan sa mapiya na des, na skaniyan sii ko langowan taman na goos iyan. Go skaniyan so pakagaga a makaoombaw ko manga oripn iyan, go skaniyan so maongangn a kaip. Tharoa ngka ya Muhammad, antonaa saya i mala a saksi? Tharoa ngka so Allah a saksi rakn ago sii rkano go iniilaham rakn angkai a Qur'an ka an akn rkano aya mipamakaikhtiyar. Ago sadn sa raotn iyan ba mataan a skano na pzaksian iyo a mataan a adn a pd o Allah a manga tohan a salakaw. Tharoa ngka a di ko pzaksian. Tharoa ngka a mataan a skaniyan bo i Tohan a isaisa ago mataan a skaniyan na angiyas ago angiyas ako ko ipnakoto niyo. Na so siran a inibgay ami kiran so kitab na makikilala iran so Muhammad. Lagid o kakikilalaa iran ko manga wata iran, so liyogi ran so manga ginawa iran na siran i da kipaparatiyaya. Na ba adn a taw a lawan a salimbot a di so taw a inangkob iyan so Allah sa kabokag, odi na piyakambokag iyan so manga ayat iyan. Mataan aya a di pakadaag so manga salimbot. Na sii ko alongan a kalimoda mi kiran langon, oriyan iyan na tharoon ami ko siran a miyamanakoto a anda so inipamanakoto niyo a siran na skano i ttgo niyo a manga sakotowa o Allah. Oriyan aya Na da a mabaloy a rason iran a rowar sa kateroa iran sa ibt ko Allah a Kadnan ami ka kena a ba kami manga pananakoto. Pamimikiran ka o andamanaya i kapakapembokega iran ko manga ginawa iran, go mailang kiran so inipangangkob iran ko Allah. Na aden a ped kiran a pemakinegen ka niyan na tiyagoan ami so manga poso iran sa manga piles ka an iran oto kesabot, go tiyagoan ami so manga tangila iran sa kabengel na apiya mailay iran so langowan o tanda na di ran oto paratiyayaan. Taman sa igira a miyakaoma siran reka na pemawalen ka iran, giteroon o siran a da pamaratiyaya, a da salakaw saya a rowar sa manga iring a kabokeg o miyangaoona. Na siran na ipenapar iran sekaniyan a Qur'an, go pegawatn iran sekaniyan na da a kebinasaan iran a rowar ko manga ginawa iran sa di iran maiinengka. Na o mailay ngka so masa a katerongkowa kiran ko naraka, na matero iran a hay o ba tano bo pakasoya ko doniya, ka di tano pakambokegen so manga ayat o Kadnan tano go mabaloy tano a ped ko miyamaratiyaya. Kena ka peyag kiran so piyagoma iran sa paganay, na o pakakasoya siran na pagendodan iran den so inisapar kiran ka mataan a siran na tito a bokeg. Na pitero iran a da a kaoyagoyag a rowar ko kaoyagoyag tano ko doniya. O di tano pagoyagen ko oriyan o kapatay. Na o mailay ngka so masa a kapakatindega kiran ko hadapan o Kadnan iran a teroon iyan a ba ini di benar, na teroon iran a ongkaino di ibt ko Kadnan ami ka benar den. Teroon iyan a taami niyo so siksa sabap ko kiyaongkir iyo. Sabnar a miyalogi so siran a piyakambokeg so kimbaratemoan ko Allah. Taman sa amay ka makaoma kiran so bangkit a mitalemba, na matero iran a hay miyakasndit tano sa kiyandarainon tano ko doniya a siran na kaawidan iran so manga dosa iran sii ko manga likod iran, tanodan ka miyakaratarata a awid iran oto. Awid iran oto. Kaawid iran on. Na da ko kaoyagoyag ko doniya inonta na matag ketembangan ko go kabimbanan na matangked a so inged a maori i taralbi a mapiya ko siran a kipanananggila. Ba da a manga sabot iyo sa benar a katawan ami a mataan aya a mapakapembokoka den o katero iran na mataan a siran na kena a ba kiran di bebenaran na ogaid na so da pamagintolan na so manga ayat o Allah na sasangkaan iran. Na sabensabenar a piyakambokeg so manga sogo ko miyaonaan ka na mipentang siran ko kiyapakambokega kiran go so kiyaringasa a kiran taman ko kiyapakatalingoma kiran o tabang ami ka da a pakasambi ko manga katero o Allah na sabensabenar a aden a miyakaoma reka ko manga totolan ko manga sogo na o ba reka miniregen so kiyatalikod iran na o kegegan ka na peloloba ka sa okit a ko lopa odi na towak ko langit a kasabapan so kabegi ngka kiran sa tanda. Na o kabaya o Allah na mataan a ketimo iyan siran ko toroan na o ba ka mabaloy a ped ko da a manga meleng iyan. Aya bo a terimaa ko ipenolon ka na so pemakinegen on. Na so miyamatay na pagoyagen siran o Allah, oriyan iyan na ron siran pakandoda. Na pitero iran, ino da toroni sekaniyan sa tanda a poon ko Kadnan iyan, teroa ngka a mataan a so Allah na gaos iyan a kapakatoron iyan sa tanda, na ogaid na kadaklan kiran a di manga tatao. Na da a binatang ko lopa go da a papanok a ipelantap iyan so mbala a papak iyan a ba di manga pagtaw a manga lagid iyo a da a linipa ami ko kitab a maito bo. Oriyan iyan na sii iran plimoda ko Kadnan iran, na so siran a piyakambokeg iran so manga ayat ami na manga bengel go manga omaw a matatago ko manga liliboteng, sadn sa kabaya o Allah a kadadag iyan na ndadagn iyan, go sadn sa kabaya iyan a khatoro iyan na tgoon iyan ko lalan a makaontol. Tharoa ngka a igoda iyo amay ka makatalingoma rkano so siksa o Allah, odi na makatalingoma rkano so bangkit, ba adn a salakaw ko Allah a kapangnian iyo o skano i manga bnar? Kna ka skaniyan bo i kapangnian iyo, na pakaslang kano niyan sa maliwanag, poon ko tiyoba a mala a minitalmber kano o kabaya iyan na kalipatan iyo so ipamanakoto niyo ron. Go sabnsabnar a sigoan ami so manga pagtaw ko miyaonaan ka, na piyakadansal ami kiran so masikot go so kapakatatalogdam ka an siran makapangalimbabaan. Na ino siran da pangalimbabaan gowani ko makaoma kiran so siksa ami, na ogaid na ba dn tomigas so manga poso iran go piperasang kiran o shaytan so pinggolawla iran a manga rarata. Na kagiya pakalipatn iran so sabap a kiyapakatadma kiran, na likaan ami kiran so manga pinto o langowan taman, taman sa kagiya ba siran dn miyasonor ko kiyabgi kiran na siniksa ami siran sa minitelmba na so sa maoto na siran na kiyadaan siran sa panginam. Na miyatipd so kaposan o pagtaw a da pamaginontolan na so podi na rk o Allah a Kadnan o manga kaadn. Tharoa ngka a igoda iyo amay ka kowaan o Allah so kaneg iyo go so manga kailay niyo go pakaparekatn iyan so manga poso iyo, ba adn a Tuhan a salakaw ko Allah a mibegay niyan rekano oto. Pamimikiran angka so ropaan a giya mi kesalinsalina magosay ko manga ayat na oriyan iyan na siran na telikodan iran. Tharoa ngka a igoda iyo amay ka makatalingoma rekano so siksa o Allah, mitalmba odi na mapayag ba adn a kebinasa a rowar ko pagtaw a da pamaginontolan, na da a kiyasogo ami ko manga sogo a rowar sa kapemanothol iran sa mapiya go kapemakiikhtiyar iran ko marata, na sadn sa maratiyaya go mbilang a taw na da a pangandam iran go di siran makamboko ko alongan a maori, na so piyakambokeg iran so manga ayat ami na kesogat siran o siksa sabap ko da iran kapangongonotan. Tharoa ngka a di rekano tharoon sisii raken so kitatagoan ko manga kakawasaan o Allah, go di ko katawan so migagaib, go di ko rekano tharoon i mataan a saken na malaikat, da kedegen ko a rowar ko ipagilaham raken. Tharoa ngka a ba magisen so bota ago so pekailay ino kano di pemimikiran, na pakiikhtiyari ngka ini ko siran a ikelek iran so kaplimoda kiran ko Kadnan iran a da kekowa iran a salakaw ko Allah a panarigan, go da a pengongogopan ka an siran makapananggila. Ka an siran makapananggila. Go di ngka mbowangen so siran a pesimbaan iran so Kadnan iran ko kapipitapita go so kagabigabi a singanin iran ko kasosoat o Allah, na da a paliyogat reka ko kapamagitonga kiran a maito bo, go da a paliyogat kiran ko kapamagitonga rekano a maito bo, ka misabap ko kibowangen ka kiran a sabap a kabaloy ngka a ped ko da pamaginontolan. Na lagid aya a kiyatiyoba ami ko sabaad kiran sabap ko sabaad ka an iran matero a ba siran aya so inikalimo siran o Allah ko ndolondolonan tano, ba di so Allah i matao ko miyamanalamat. Miyamanalamat. Na igira a miyakaoma rekano so siran a paparatiyayaan iran so manga ayat ami, na tharoa ngka a so kalilintad na sii rekano, tiyangked o Kadnan iyo ko ginawa niyan so kapangalimo, mataan aya a sadn sa miyakanggolawla rekano sa marata sii ko di katao, oriyan iyan na mitawbat ko oriyan iyan, go mipiyapiya na mataan a so Allah na manapi a makalimoon. Na lagid aya a giya mikasempada magosay ko manga ayat, go an mapayag so okit o manga baradosa. Teroang ka a mataan a saken na inisapar raken ko kasowasowata ko siran a pepenonggenoin niyo a salakaw ko Allah. Teroang ka a di aken pagonotan so manga kabaya iyo a ribat ka miyadedeg ako den o siyowa aken oto go kena a ba ako ped ko miyamakaontol. Teroang ka a mataan a saken na tetakna ako ko marayag a karina a poon ko Kadnan ko piyakambokeg iyo sekaniyan. Kena a ba raken sisii so pepegalokalokan niyo a siksa da ko kokoman oto inonta na rek o Allah. Ipkokom iyan so benar go sekaniyan i taralbi a mapiya ko manga kokoman. Teroang ka a opama ka mataan a sisii raken so pegalokalokan iyo na miniteman den so kasowa ko let aken ago so let iyo na so Allah na katawan iyan so da pamaginontolan. Na sisii rekaniyan so manga gonsi o migagaib da a matao ron a rowar kaniyan, go katawan iyan so sisii ko kalopaan go so kalodan. Go da a kaolog a raon a ba niyan di katawi. Sekaniyan go da od a matatago ko manga liliboteng ko lopa, go da a mawasa ago da a mamara a ba di matatago ko kitab a mapayag, so Lawh Mahfuz. Go sekaniyan so petengan rekano go ko gagawii ko kapetoroga rekano. Go katawan iyan so miyapasad iyo ko daondaw, oriyan iyan na pepakagogonaon kano niyan roo ka an mapopos so talik a miyapento. Oriyan iyan na sii rekaniyan so kendodan niyan. Oriyan iyan na penotolen niyan rekano so pinggolawla niyo. Go sekaniyan so pekabaas a kaporoan o manga oripen iyan. Go pesogoan kano niyan sa manga malaikat a kisisiyap rekano taman sa igira a miyakaoma ko isa rekano so kapatay na tanganen sekaniyan o manga sogo ami a manga malaikat a siran na di siran pepasipasin. Oriyan iyan na pakakasoyin siran ko Allah a Kadnan iran a benar, tanodan ka rek iyan so kokoman, go sekaniyan i lebi a magaan ko manga pemagitong. Teroang ka ba aden a pakasabet rekano ko manga liliboteng ko kalopaan go so kalodan a kapengangarapanan iyo sekaniyan sa mapayag a kapangalimbabaan ago masolen, mapetero iyo a ibet o sabota kami niyan sii na kebaloy kami den a ped ko miyamanalamat. Teroang ka a so Allah na pesaboteng kano niyan on go so langowan o boko, oriyan iyan na sekano na ipenakoto niyo. Teroang ka a sekaniyan so pekagaga sa katalingoma iniyan rekano sa siksa a poon ko kaporoan iyo, odi na poon ko kababaan o manga ai niyo, odi na pakarimbotan kano niyan sa kapakitindega go pakitintiman iyan ko sabaad rekano so beger o sabaad. Pemikiranan ka so ropaan a giya mingkaselinsali na magosay ko manga ayat ka an iran kasaboti. Na piyakambokegaya o pagtaw ngka, piyakambokegaya o pagtaw ngka a sekaniyan so benar, teroang ka a kena a ba kano raken sasarigen. Oman i totol na aden a peketanaan iyan na katokawan iyo bo, na igira a miyailay ngka so siran a pegisawisaw ko manga ayat ami, na talikodi ngka siran taman sa di aya pegisawisawon iran na totol a salakaw ron. Na o malipat ka o shaytan na di ka pagontod ko oriyan o kapakatadem ka a ped ko ped o pagtaw a da pamaginontolan. Na da paliyogat ko siran a kipenananggila ko kapemagitonga kiran a maito bo, na ogaid na pananadem ka an siran makapananggila. Na genating ka so siran a biyaloy ran so agama iran a katembangan go kabimbanan. Go miyalimpang siran o kaoyagoyag ko doniya na pamakitademi ngka a Qur'an ai ka o ba aden a kabinasa Saan a ginawa sa sabap ko pisokat iyan na da a bagian iyan a salakaw ko Allah a panarigan go da a pangalebaleb. Na apiya iyaon niyan sa ginawa niyan so langowan o ipagaon na di ron matarima. Siran man so kiyabinasaan sabap ko pisokat iran na bagian iran so inemen a plikabo a ig go so siksa a malipedes sabap ko da iran kaparatiyaya. Teroa ngka ya Muhammad, ino ami simbaa a salakaw ko Allah so di rekami pakanggay a gona, go di rekami pakamorala, go ba kami pembaklid ko manga talikodan ami ko oriyan o masa a kiyatoroa rekami o Allah. Lagid o diyadag sekaniyan o shaytan sii ko lopa a ketaatap. Aden a manga bolayoka iyan a ptewagen iran sii ko toroan, so sasongkar kami, teroa ngka a mataan a so toroan o Allah na giyoto i toroan a inisogo rekami a kambayorantang ami ko Kadnan o manga kaaden. Go giya kiyapamayandegen iyo ko sambayang go onoten iyo sekaniyan, na sekaniyan so ron kano plimoda. Go sekaniyan so Allah a miyaden ko manga langit ago so lopa sii ko benar na sii ko alongan a teroon iyan so kon na kaaden, aya katero iyan na so benar na rek iyan so kapaar. Ko alongan a kaiyopa ko pariyop o sanggakala. Katawan iyan so gaib ago so mapayag, go sekaniyan so maongangen a kaip. Na gowani na pitero o Ibrahim ko ama iyan a Azar, ino ka pengbaal sa manga barahala a manga katohanan? Mataan a saken na pekeilay aken seka go so pagtaw ngka ko kadadag a mapayag. Na lagid aya a kapekiilayn ami ko Ibrahim ko mala a kapaar ko manga langit go so lopa, ka an mabaloy a ped ko mitotomangked. Na kagiya a makaliboteng rekaniyan so gagawii na miyakailay sa bitoon, na miyatero iyan a giya i Kadnan ko, na giya a somedep, na kagiya a somedep na miyatero iyan a di ko kebebayaan so pemanedep. Na kagiya a mailay niyan so olan a pesebeng na miyatero iyan a giyaya i Kadnan ko, na kagiya a somedep na miyatero iyan a ibet o di ako toroa o Kadnan ko na kebaloy ako den a ped ko pagtaw a miyangadadadag. Na kagiya a mailay niyan so alongan a pesebeng na miyatero iyan a giyaya i Kadnan ko, kagiya i mala. Na kagiya a somedep na miyatero iyan a hay pagtaw aken, mataan a saken na angiyas ako i pemanakoto niyo, mataan a saken na inibantak aken so hadap aken ko Allah a mimbaas ko manga langit go so lopa. Mbabayorantang ako go di ako ped ko manga pananakoto. Na miyakipewala on so pagtaw niyan, pitero iyan a ino kano raken gii pakipewala makapantag ko Allah a sabenar a tiro ako niyan, na da a ikelek aken ko ipesakoto niyo rekaniyan a maito bo. Inonta sa kabaya o Kadnan ko, mararangkom o Kadnan ko a katao so langowan a langowan taman. Ino kano di penanadem, na andamanaya i kikeleken ko ko ipenakoto niyo na di niyo ikelek a mataan a sekano na piyakisakotoan niyo so Allah ko da a initoron iyan kano ron a karina. Na anda ko dowa ka sagorompong i kiyapatotan ko sarig o sekano na katawi niyo. So miyamaratiyaya go da iran kemboten ko paratiyaya iran so kapanakoto na siran man i kiyapatotan ko sarig go siran i miyamakaontol. Na giyoto i karina ami a inibegay ami oto ko Ibrahim makapantag ko pagtaw niyan, ipeporo ami ko manga daradat so taw a kabaya ami, mataan a so Kadnan ka na mangowangen a matao. Na inibegay ami ron so Ishaq go so Yaqub. Oman i isa kiran na tiro ami go so Nuh, na tiro ami ko miyaonaan iyan na ped ko moriyataw niyan so Daud, go so Sulaiman, go so Ayub, go so Yusuf, go so Musa, go so Harun. Na lagid aya kambalasi ami ko mipiyapiya. Go so Zakaria, go so Yahya, go so Isa, go so Ilyas, oman i isa kiran na ped ko manga bilangataw. Go so Ismail, go so Alyasha, go so Yunus, go so Lut, na oman i isa kiran na inilebi ami ko manga kaadn ko masa iran. Go so sabaad ko manga loks iran, go so manga mori ran a taw, go so manga pagari ran, na pinili ami siran, go tiyoro ami siran ko okit a makaontol. Giya man so toroan o Allah a toroon iyan sa sabap rkaniyan so taw a kabaya iyan ko manga oripn iyan, na opama ka miyanakoto siran, na miyailang kiran dn so pinggalbk iran. Siran man so inibgay ami kiran so kitab, go so ongangn, go so kananabii, na amay ka ongkirn aya o siran aya a sabnar a inisarig ami aya sa pagtaw a kna ba iran aya di paparatiyaya. Siran man so tero o Allah, na so toroan kiran i onoti ngka skaniyan, teroa ngka a da a pangnin ko rkano saya a sokay, da a salakaw rkaniyan a rowar so ndao ko manga kaadn. Na da iran slaan ko Allah so tito a kala iyan, gowani ko teroon iran a da initoron o Allah ko manosiya a maito bo. Teroa ngka antawaa on i tomiyorong ko kitab a so minioma skaniyan o Musa a sindaw ago toroan ko manga manosiya. Ipphanorat iyo oto ko manga daptar na payagn iyo oto na madakl a pgmaan iyo ron. Na minindao rkano so di niyo katawan skano, go di katawan o manga loks iyo. Teroa ngka a so Allah i tomiyoron on, oriyan iyan na ganati ngka siran ko gii ran kandadab a mabibimban siran. Na giyangkaya a Qur'an na kitab a initoron ami skaniyan a ndadaklan o mapiya a miyakatanto ko miyaona a niyan, go an ka mipmakaiktiyar ko taw sa Maka a pompongan o manga ingd ago so makaliliyoton. Na so miyamaratiyaya ko akhirat na paparatiyayaan iran aya, go siran na so sambayang iran na sisiyapn iran. Na ba adn a taw a lawan a darowaka ko taw a inangkob iran so Allah sa kabokg, odi na pitharo iran a inilahaman ako a da a inilaham on a maito bo, go so taw a pitharo iran a pakatoron ako sa lagid o initoron o Allah. Na opama ka mailay ngka amay ka so da pamaginontolan na matago ko manga kabrg ko kapatay a so manga malaikat na olangn iran so manga barokan iran sa giran tharoon a pakaliyowa niyo so manga niyawa niyo sa alongan ai na imbadal rkano so siksa a kahinaan, sabap ko skano na ipangangkob iyo ko Allah so di bnar. Go skano na so manga ayat iyan na pmaratabatan iyo, na tharoon kiran a sabnsabnar a miyakaoma kano rkami a manga tawantawan lagid o kiyaadn ami rkano ko paganay a kiyaokitan, na kiyaganatan iyo sa doniya so inibgay ami rkano ko tampar ko manga talikodan iyo, na da a kailay ami a pd iyo ko manga panandigan iyo. A siran so initgo niyo sa mataan a siran na manga sakotowa siran rkano o Allah. Sabnsabnar a miyangapepeka so kiyakokoyaptaan iyo go miyailang rkano so initgo niyo a pmakaogop rkano. Mataan a so Allah i di makambtkad ko manga od go so od a korma. Pakagmaon iyan so oyagoyag a poon ko miyatay, go pakagmaon iyan so miyatay a poon ko oyagoyag. Giyoto man so Allah na andamanaya i kaptalikod iyo. Miyadn ko kapipita go biyaloy niyan so gagawii a idedeka go so alongan go so olan a ipepagitong, giyoto man i takes o Allah a mabegr a matao. Go skaniyan so miyadn rkano ko manga bitoon ka an iyo gii mipnanao ko manga lilibotng ko kalopaan ago so kalodan. Sabnar a pismpad ami magosay so manga ayat ko pagtaw a tatakikn iran. Go skaniyan so miyadn rkano poon ko ginawa a isa a giyoto so Adam na adn a kapteknaan go adn a kapembetadan. Sabnar a pismpad ami magosay so manga ayat ko pagtaw a kisasabot. Go skaniyan so piyakatoron iyan a poon ko kawang so ig na piyakagmaw ami so sabap, piyakagmaw ami sa sabap rkaniyan so mbarangbarang a manga ngeto. Na adn a piyakagmaw ami ron a gedong na pphakagmawn ami skaniyan sa onga a mapipingi. Go pakapoon ko korma a poon ko tandok iyan a manga talintang a maampir. Go so manga pamomolan a manga anggor go zaiton go dalima. Makasesaropai go di makasesaropai pegilaylayan iyo so onga niyan igira a miyonga go so kapakatokawan iyan. Mataan a adn a matatago roo man a tito a manga tanda ko pagtaw mapaparatiyaya. Na biyaloy ran a manga sakotowa o Allah so manga jinn a inadn iyan siran go tiyakayan iran sa manga wata a mama go manga wata a babay a kna a ba katao so ti skaniyan go maporo a kaawat iyan ko propaan iran on. Mimbaas ko manga langit ago so lopa, andamanaya i kapmbawata iyan a darodopa iyan, go aya miyadn ko langowan taman go skaniyan i matao ko langowan taman. Giyoto man so Allah a Kadnan iyo, da Tohan a inonta skaniyan a miyadn ko langowan taman. Na sosowatan iyo skaniyan, go skaniyan i tomatanggong ko langowan taman. Di ketndo skaniyan o manga kailay na skaniyan na matetndo iyan so manga kailay go skaniyan i lambas i katao a kaip. Sabnar a adn a miyakaoma rkano a manga karina a poon ko Kadnan iyo na sadn sa minengka on na khapiyaan o ginawa niyan na sa di ron maginengka na ikabinasa niyan na kna a ba sakn i somisiyap rkano. Na lagid aya a gii ami khasalinsalina magosay ko manga ayat go kagiya o ba iran matero a kiyapangadian ka go kagiya an ami oto mapakarayag ko pagtaw a manga tatao. Kdgan ka so iniilaham rka a poon ko Kadnan ka a da a Tohan a inonta skaniyan go talikodan ka so manga pananakoto. Na kabaya o Allah, na a kabaya o Allah na di siran makapanakoto. Na da ami ska pntoa a somisiyap kiran go kna a ba siran rka pakiaakon. Na di niyo pndadaorai so siran a pzimbaan iran a salakaw ko Allah. Ka ndadaoraan iran so Allah sa kapmalawani sabap ko di katao. Lagid aya a kiyaperasi ami ko oman i pagtaw ko galbk iran. Oriyan iyan na so bo so Kadnan iran i kndodan iran na panotoln iyan kiran so pinggolawla iran. Na misasapa siran ko Allah ko pitamanan o manga sapa iran sa mataan a o adn a makaoma kiran a tanda na paratiyayaan iran dn oto teroa ngka a so manga tanda na sii bo ko Allah. Na antawaa i mapakatokaw kano niyan sa mataan aya a o makatalingoma na di ran paratiyayaan. Na bangkiringn ami so manga poso iran go so manga kailay iran lagid o da iran on kaparatiyayaa a ko kapaganay a kiyaokitan. Go mbotawanan ami siran ko kadadadag iran a gii siran mromparompak.